Lovito. Size Lush Lovito, di zipper sa likod. Pa-code ako 40R, pa-code 40R, 180 pesos. Ma'am Emeralds, pa-screenshot po. 123, 123, 123. Next item natin, size small, carry ng medium Lovito. Pa-code ako 41R, pa-code 41R, 180 pesos. Next item natin, medium montag. Pa-code na lang ako dito, 42R, 180 pesos. Yung ganda nito, knitted antela. Knitted antela mga sesi ko ha, size small. Size small body frame, carry ito ng medium, knitted antela, color navy blue. Pa-code na lang ako 43R, pa-code 43R, 180 pesos. Next item tayo ni next item. Another dress natin, sisi ko, another dress. Size large. Size large body frame. Ganda. Pa-code na ako 44R. Pa-code 44R. Size large. Next item natin yung large again. With belt na siya, sisi ko, maxi. Pa-code ako 45R. 180 pesos.